Khe tabuk ang je bisingni twiwi kok sanai ba video ani je tinini topic, obo wngkha Facebook ni profile photo bai khe change khainai, Facebook ni cover photo bai khe change khainai. Khe jara siyani bagwi no video, khe phaidi chwng tabuk bai khe Facebook ni profile photo ebong cover photo change khaina nangnai chwng tabuk nailainai. Khe poila chwng tabuk Facebook apps o thangna nangnai ba Facebook o chwng thangna nangnai, Facebook o poila chwng click khainai. Khe Facebook o click khe khe hwnkhe jemon ang poila no simi phunukgo. Jemon mo ani home screen jeta mane ani Facebook mo hai khe khulukjakha. Omo khulukjakha hwnkhe poila ang ani Facebook ni profile photo change khaina bai ta khaina nangnai. Ino naidi saka bo kiting saka je nwng, ani bo mota ani hwnkhe jemon nini bo je borok rwngya bong bai bo mo hai khe jat jat ni profile photo je nukjak tongnai oro khe click khainai. Hwnkhe click khai khe hwnkhe naidi, sakani imo wngkha background, erpore je kiting khe tongmani wngkha abo khe profile photo hino, ar sakani je obo nukjaknai obo wngkha background photo. Tei poila chwng background change khainai ba profile photo change khainai. Bokon change khainai khaimano, hwnkhe poila ang tabuk profile photo change khai tongnai. Ani profile photo je ang click khaikha, khe select ino naidi kamo phaikha, add farm phaikha. Take new profile video phaikha, select profile video phaikha, select profile picture. Tei view profile picture, o view profile picture no view khe bo nai mano. Tei jemon ang view khe phunuk naidi, mane ani profile picture imo tongmani, ang tabuk bono aro kothe oro ani picture iyo khai phunuknai. Change khai phunuknai, paltai phunuknai. Hwnkhe tabuk oro ai khe rwkha, khe tabuk ang boro manonai select profile picture. Select profile picture di rogoi, jemon romdi ang tabuk e photo no ang tabuk select khaikha. Khe photo no ang select khaikha, tabuk save rwnai. Save rwkha khe naidi, already ani profile photo tabuk change oi paikha. Khe profile photo ni kam ses, tabuk background photo change khainai chwng. Khe background photo change khainai khe background ni upor click khainai. Background ni upor click khaikha hinkhe, je tola o naidi upload photo hinwi tongo. Upload photo di rwkha hinkhe, jemon ang e background no lagainai. Ang select khaikha, tabuk saka bo save rwkha hinkhe background photo bo paltaijakha. Tola naidi uploading your cover photo hinwi tongo, mane ani cover photo ba background photo hinmano, cover photo, bishes khe cover photo hino, cover photo bo change paltaijakha, Facebook ni profile photo bo tabuk paltaijakha. Obo hai khe Facebook ni profile photo ebong cover photo change khaio. Hinkhe injak naidi ang tabuk background o phunuk phunuknai ei je tabuk ani profile photo age tongmani, imo hai tabuk wngkha imo hai. Hinkhe tabuk paltaijakha. Kaje imo hai khe Facebook ni photo, profile photo ebong cover photo paltaio ba change khaio. Hinkhe tachara moni bede Facebook ni aro onno kisu somosya wng tongkha, Facebook profile bai khe lock khainai, erpore Facebook bo bai khe photo upload khai kok swi pathainai, abo joto ang video salamjak, nok nai mannai ani channel o haboi, ani channel ni bumung, ani channel ni mung wngkha Naitong Tech and Entertainment Channel. Ortha ahiye YouTube o search khai ani channel o nai mannai, hinkhe aswkno hambai jotono.